Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiuugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wo yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne ye t'a kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64 64, pa-rɩbɩ 94, 44, 60 60. Burkina Faso kɔamba sẽn be ãn dũni wã wen-vɩɩsã na n zĩ ning fãa savan doogã gill n pʋʋsd yã tɩd zɩr ekipa gilli n pʋʋsd yã rũnã tõnd paama koe zugd paama sõsd n taase n paam neb me tɩ b sogl n sa wotone n be masin dãmb wã nong b tʋʋm n mi b tʋʋm wa raar fãa na n leb n tʋm b tʋʋmde tɩ tõnd paam taaba dɩ led baaba wa peels moore bãmb n wa n na n yãado leb n yaa international la sore Alidu Kazadi bãmb n be d sʋka peelem moore. Salamu aleykum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aw, mam bãngrã tɛk la woto. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yẽ yaa wẽnd pɛgro. Aw, tɩ led sũur yaa noogd pʋʋsɩ la sõma la d na n pʋʋse Kazadi kibare y soolmã fãa wẽnd barka. Sãn-biisi rũndã tõnd sʋkrã na n yɩ wotone tõnd sʋkame n gese yãmb sẽn na n tar y rɛɛmba tɩ noorã loe n wa tɩ tõka sẽn na n tɩ loke t'a pa tõnd n sʋk yãmb sẽn paa ye. Rẽ yĩnga yã wã seka yãmb maan y sũ-sãang ne a sɩda tõnd sʋkrã la woto. D sã n wa ne sokre yaa d sẽn wʋm sẽn gomda yaa neb sẽn wa ne koe zugã n data yel tɩɩm tɩ dat tɩ d pʋɩ taab yam sãn-biisi dɩ le na n sʋk n yɩlmame. D sʋkame n ges yãmb na n tar y rɛɛmba tɩ noorã loe, noorã sẽn loe yaa pa pɩʋʋga yaa pa sʋk yaa pa bao y zĩiga hal tɩ noorã wa tɩ loke yã wã seka yãmb maan sũ-sãang ne a bɩ d sʋkrã la woto peelem more sã n yaa ne yãmba seka sũ-sãamã bɩ. Yã pa sik sũ-sãang ne maam wa bala pa reemã yĩng la mam le noora, noora pa wa reem ning me dẽ na n yaa ne maam noora sẽn le wa tɛk mam dɛɛm sãn pa gɩt maam a ka sũ-sãang ne maam wa bala de za mam zeng kõ yẽ menga sũ-sãang wa mam biigã n be yẽ neng wã meng yaa yẽ sũ-sãang wa yaa yẽ sũ-sãangã yaa. Bõe sũ-sãang la? Mam kõ la yel-meng la mam kõ wa biigã n bɩ neng wã meng yaa yel wa tɩ mam leb n na n sãam sũur pa get mam noe la pʋga mam pa loe noorã yẽ yĩnga ay yẽ pa ges mam pa pak maam ne mam no-loeere mam loe noorã wẽnd yĩng kãe ay ya zĩ-kãngã pa sũ-sãang ne maam ye. Y barka Kazadi yaa yãmb taga ne sʋkr ninga sẽn wa ne wã sã n yãmba seka sũ-sãang ne yãmb be. Bon, noorã loees goamã tɩ na n denga n yaa no-loeer yell woto wã d pʋʋs moyẽmbã gill fãa Burkina Faso moyẽmbã gillã pãm neb koe-yũudu wẽnna kõd noorã lokra la n dɩ la. Bon, wakat ninga soag sãnda tõnd sã n yɩ n na n goama sã n yaa wala religion rãmbã goam woto wã tõnd ka mi dĩna n yet tɩ to-toe la d mi dĩna n yɛɛlga. Mam wʋmda goam sẽn be n piium ne maam ne nin-kẽemã tẽn sʋka tɩ bãmb n be wa ka n yɩ mam kẽlem tɩ no-loeera woto wã yaa yel-sõm piigu tɩ ned fãa rat yel-sõmde yet beeme fo sãn tõog yaa noorã la fo loe yaa no-loɛt n sa fo menga kẽnd n kaagda. Fo me pẽtse n paam yel-sõmde fo n ka mi b rãmb menga bala yãmb yẽ no-loeerã woto wã moẽn paal sẽn be no-loeerã pʋgẽ n yet moẽn paalsã yaa no-loeerã sabab tɩ b na n kell n bãng taaba puisque nida meng ka mi moasg zĩ ye wa a yaa moore la a ka mi moasg zĩ ye la noorã sẽn loe woto masã wã a me na n vẽnega a menga vẽneg kãngẽ a na n kell n bãnga a me moẽem taase n bao yel-sõmde a moẽem taasã pʋga la yõ rɛɛmã neng wã ne maam da ka leb n gũud no-loeero yaa direct wɛ par semaine t'a rag n wa zakã pʋg meng a võa tɩ no-loeer gomda yaa no-loeer goamda yẽ sẽn gomdã nan ka wa tõog n kaag n wa naane fɛrtɛ ka tõog n wa wã mam nan ka mam da rɛɛmbã meng n ta tog n so mam zakã. Bõe yĩnga? Bõe yĩnga a tara mam bũmb wɛ yaa mam bũmb la yẽ zã mam bũmb yaa mam bũmb n manegd yẽ no-loeerã wɛ mam bũmb yaa sabab tɩ yẽ yaa mõrã wɛ t'a paam tɩ sugr sagb la a paam tɩ no-kaood dãmb sã yaa yoog la pãa tõe n paam yẽmã sãn lebg n dɩk mam menga woto n maan nin-weoongã masã n be zakã pʋgẽ zĩig noor tɩ masã tɩ yaa tɩ fo tara paga fo na n ka pagdɛ. Moi je suis là mam basdame n gũ wa no-kaoodã wakat tɩ t'a fãa t'a yaa sã n sall n bala purur kẽ zakã pʋgã ka be ũudɛ t'a yetã ne tɩ bisimillah tɩ m wʋk n lobe. Rɛɛmã zak wã. Oui, mam wʋg teerã n lobe la m tõa lub la m yi. Ça, c'est erreur. Merci beaucoup. Mam tagsame tɩ no-loeerã yaa no-loeere yaa foon ne Wẽnnaam tẽn-sʋk la no-loeera pa foon ne bõn-naangã ba yẽn tã tẽn-sʋka fo mim tɩ fo yeelame tɩ moẽem sãam sẽn sɩd be moẽem rũndã kãngã wã yaa sɩda neb kẽer na n tagsa rɛɛm yĩnga n le noorã n zĩig gʋl rɛɛmba fo meng sẽn dag n kõ rɛɛmã musak ning wã meng yaa fo meng tɩ tog n sõnga rɛɛmba. Yãmb yãdga tɩ yaa musaka yaa pag na rɩk n kõ ne tɩ yãmb wa yetɩ tɩ yaa musa. Yaa tɩ m wa bala tõnd Wẽnnaam yaa tɩ tõnd wa tõnd Wẽnnaam nabiyaamã yaa a goma gomde a rɩk a bi-pugla la a rɩk n le fur n kõ neda Seena Ali bal kɔa tɩ Wẽnnaam a sãn segd Seena Ali a yãkda neera wa n waooga tɩ kella wa sʋka tɩ Wẽnnaam nabiyaamã fo bi-pugl bɩ a zagl nengẽ tɩ fo le waoogda la d mam n kõ wã yaa musak wa mam pa me biiga sẽn be zakã wã n tʋm ne a li bũ-ning wɛ la mam sã n waoogda yaa a na n tagsa mam waoogrã n zãad mam bũmba sõma wa ka woto la sã wa mikame tɩ noorã loees pʋga fo zĩ n tẽedame tɩ rɛɛm wa waoog fo n leb wa zaka tʋʋm biiga yĩng la fo na n le noorã dẽn fo ka no-lɛ tɩ b noor loees pa maneg ye. Tõnd da tɩ d yee bũn-ning be wa yaa wao taaba la mi taab tĩirã tõnd yãta wala noorã sãn loe wotone kẽer sẽn deb tɩ yaa lɛɛm mam paama sɩkr yaa reeg tɩ na ka no pa tɩ la ye d yeelame tɩ d yãtame pa yet yaa tɩ la tɩ yɩ boto d yãta a buuda nina meng pa tar bũmb la a tatame aya d kẽeda no-loeere Wẽnna yiisd laafɩ n kõd fãa yel-sõmdã hal tɩ noor loe n seka wa to kẽ no-loeera n loe n saan tɩ maana tigr n sa tɩ fo pa tol n pɩʋg n pʋʋs. La fo yẽ kõ rɛɛmã tɩ tõdg la yẽ tɩ kũun tar yel-sõmd wɛ fo yẽ kõ rɛɛmã tɩ Wẽnnaam pa gʋls fo yel-sõmd la. Yõ sokre la sok-kãngã peelmr waa ne sokre. Fo kõ rɛɛmã tɩ zagla. Yãmb mim tɩ nina me getame tɩ yaa yãan ne a tar reemda zak kẽnd boto sɩda. Mam datame yaa tɩ d gom tɩ ned fãa rɩk paam yel-sõm n ye wɛ la a ra wa paam yel-sõm yɛng kɔ dat wilgame me fo sãn t'a dɛɛmba tɩ noorã menga loe tɩ fo menga ka tõog n lɩk rɛɛmbã zakã pʋga a yaa bũmb menga n yaa no-loe wɛtga. A pa tɩ le wɛ. Yaa sẽn tɩ b maan tɩ yãmb kãnegdame la mam pa kãnegde. Yãmb me neng wã rebda kãndg la dɩ kãndra la wa kãndame to yõsem bala. Yãmb yeelame tɩ yel-sõmda yaa pʋ-soka yãmb pa tõe n zĩnd n wã yel-sõmda ka n gɛɛla n peesa peelsmã wa tɩ d kẽ dũni wa yɛla yaa la d bas dũni wa yɛla la mam yeela yaa bas yel-sõmda peesga yaa tɩ Wẽnna na n peesrẽ la ye. Non, Wẽnna na n peesa yaa yãmb wa ne Wẽnnaam goam ka zabrã. Ayo tõnd goma no-loeera tõnd goma no-loeera tõnd goma wala yãmb na n loe noorã sẽn na n loe n to sa tɩ rɛɛmbã pa wa pʋʋs yãmb ye yaa boto la tõnd goma. La m tɩg menga yaa mõre baa rɛɛmã ka wa pʋʋs fo sã n lɩɩ la m tɩg menga n dat noorã yel-sõma fo meng tõe n tɩ pʋʋsa rɛɛmbã wa. Fo wẽn tẽn tɩ pʋʋsa rẽmbã wa. Yãmb la Kazadi. Non, Bala non, puisque fo yags bee be tɩ mam yɩ ka sabab n yɩ fo na n yɩ sababo tɩ fo paam yel-sõmde. Wẽnnaam ne ãdem-biig ne a tʋk kaaga tẽn-sʋk yel-sõmdã fo na n paama lame. Yãmb wʋmame peelem modg bãmba. Peelem modg dat wilgem yaa mam sãn tar koɛɛg na n kell n pa yellã pʋgã yaa neda a ka bõmb a menga woto wã a ka rat fo biigã ye, a zãad wa a zãada biigã ne pakre, a sãn zãad biigã ne pakr sɛma sã wã a ka tẽr fo yell ye. Bala a sãn da tẽrẽ la fo yelle, mam goma ka gomda sɩngr tɩ no-loeerã menga woto wã yẽ ra rɛɛm tog n da tar yɛl a yiib meng kɔa a ra tog n menga tɩ sã yaa rɛɛm sõng menga semaine pʋgẽ bɩ a be zakã pʋga n na n bãnge n baaba gãase. Mam zoota tɩ fo sã yaa mam dɛɛmba, mam sãn maan semende n ka wʋm tɩ fo wa zakã pʋga, mam sɩngda mam tigsda ne babra sɩng rĩn-yõrã moondgo wa tɩ d moon deegd bũmba tɩ rɛɛmã yõ yaa reem yaalgã yõ nin-wengo. Reem bũn-kãng reera yõoda yaa bõe? Non, bũmba reera bɩ. Yãmb na n lebg n deega biiga a nengẽ wã yaa a nafa wa zĩ ya ye. Non, rat n na n wilg na n deega yaa sãn dat n wilg tɩ biiga ka yẽ ka yẽ tẽngã yẽ ka puisque yẽ menga tog n maan a menga tog n ra n voyda par sak. Yãmb sã n deega biiga n kul t'a pa geblem wã. Mam menga sãn deeg biiga me yaa ka leb n pʋgdɔ a sãn na pʋgã t'a lebg n yɩ rɛɛm paal yaa. A na n pʋgame tɩ bala. Non, yaa ka non, yaa la ra discute. Yãmb da kʋʋsa ne yẽ pa rɛɛm ye. Non, tõnd dat wa ne a soaba. Yãmb da kʋʋsa ne. Tõnd dat wa ne a soaba ne yãmb data ka ye puisque yaa nebã reemda ne reem dãmbã. Nebã meng reem. Nebã reemda ne reem dãmbã n dɩka b kambã. Yãmb getame tɩ waoorã pa sekde. Waoorã ka sekde, bala nebã menga woto mam pa mi nebã sẽn yaa to-to kɔa nina menga kõta bii woto tɩ b mare t'a menga lebgã n maana menga wa ninsa yaalg buudu n lebg n babsd biigã zak wã n waoogd biigã sɩd kɔa. Yãmb gesg yẽ yaa leb n wã mam pa waoog dɛɛm ye, rɛɛmba mam pa tar fẽnd rɛɛm dɛ, rɛɛm menga rɛɛm watame zakã pʋgẽ. Rẽ yĩnga rũnã galo wã. Galo wã bala moi je ne respecte pas, mam pa na n respecte rɛɛm ye. Rɛɛm me pa na respecte fo wa. Fo me sã na rɛɛm désordre bala yaa rɛɛm me taoka fo yĩng wɛ. Rɛɛm yaa fo sãn dɩk fo biig n kõ ned n sɛ fo tog n soe yãnde ne nin-kãng soaba f tog n yaasa burkĩndmã zugu. Yã yaa yãmb n kʋ biiga. Non, yãmb sãam y biigã vɩɩmdɛ. Sãanga la bõ. Non, sãanga yaa puisque fo sãn kõ biig woto n sa a sɩda menga fo menga tog n menga t'a a sãn yẽ foomã bao menga bɩ a pãsd n lʋɩtẽ a yẽ fo sor zugu a yẽ fo a sẽn yã fo zĩig ninga bɩ a menga pãsd n lʋɩtẽ yẽ fo menga miime t'a tuka waoor bee. Yaa fo lila. La rũndã wã tɩ zẽndãmbã bõn pa na n kabsem tɩ yaa tele kɔa tõnd yɛtame tɩ wala neb kẽer maana b menga lebg reem zagdo tẽn t'a wa zĩig ning woto mam pagã baaba la woto yãk woto n tɩ kõ wɛ tɩ yẽ sɩd ka barak bala Wẽnnaam ne yetɩ a yaa mam biigã sɩd la wã est ce que ka normal wɛ yaa bãmb dãmb buudu la yãmb sẽn wa ne sõasga tɩ noor n loe tɩ wa tɩ tãag ne fɛt tɩ b ka tõogẽ n tẽeg rɛɛm yella yaa n zagd ninga sẽ n dɩk b mensã woto n kõ kambã la b lebg n pãs la b lebg n yaand b mensã bãmb n maan tɩ reemdbã valɛɛr sa wã mam pa kẽed mam pa woto mam yaa original le. A Kazadir kẽ reemdã pʋgẽ yaa bũmb ning me n kɩt tɩ tõnd sẽn gomda saba buud me wa wa no loe tɩ a saba meng pa pɩʋg yaa fo sẽn pa waoog f mengã n wat ne yel-kãngã sã n pa rẽnda a saba sõmb n bãng n bala t'a yaa n togame n pɩʋg peelem more tõnd yã t'a woto tɩ noorã sẽn loe tɩ kẽer sikd sika nina yaa sika bala kag tõn yende nina kʋm yaa a kaolda gilli nina yaa kag tõrã aye n pa yetɩ taam ya la yãmb nan pa yetɩ yãam wala mam rengd lak. Bo taoos yaa tɩ mam yãab yɩɩda yãmba n dat n wilgame yaa tɩ noorã sẽn le woto wã neb kẽem na n lee noorã ra sẽn pɩtã fãa yil kɛp ka paam yel-sõm ba miskaal n zagd tɩ ka paama ba bilf ye. Bala yãmb sẽn wa ne gom ninga wã la m na n goma lame dat n yeelame tɩ yãmb yeelame wala noorã sẽn na n le woto n tog n tãag rãmb 15 rãmb 15 wã tɩ f rɛɛm pa pɩɩ fo zakẽ hal tɩ tõk noorã saabo. Hal tɩ b maan no-lokr kibse. T'a pa pɩɩ fo zakẽ wã yãmb sokame tɩ wala woto wa. A seka yãmb sãam y sũur ne a sɩda. N sãam sũur ne tɩ a maan maam bõe bɩ la a maan maam a ne a pagã ka rɩt la a ne a pagã ne a kam ka rɩt la yaa pagã rɩla ra yell n pak rao-kãnga ka mam dɩla ra yell n le pak yaa tɩ yaa tɩ tɩ yaa tɩ moa yaa tɩ moa fee maan sugr yaa tɩ mam wa n dẽnda yaa wa ne rẽnda pagã rɩla ra yelle pagã sã n wa yelle maam tɩ kom n tara. Yẽla yãmb zu-loɛɛga. Yẽla mam zu-loɛɛga koamã sã n wa tɩ kom n tarba yẽla mam zu-loɛɛga wẽnnaam neng menga pagã rɩlda paka rɛɛmba donc sã n wa mikame tɩ rɛɛmba yẽsg n wa na n kaa maam yel-sõmã yiib la a paam yã la a pa wa yẽ ka tɩ tɩ yel-kãngã namsda maam wa mam tɩ n yik n tɩ kaaga rɛɛmba wa tara yel-sõmd wa. Tara yel-sõm la a bʋgã n segd. Bala mam gesa yaa n segd n tɩ yɩɩda yaa n segd n tɩ yɩɩda mam lebga rɛɛmba ba a maan mam waas maanda ba yẽ n segd ne rɛɛmba a tagsa a lis laoongẽ wã yaa n maan mam waas maanda ba ning n doga wa tɩ mam me roga lame moosã yeelame tɩ bõe rogda pok yaa n tek raoog wɛ la pa tɩ le t'a n pa wa kaa maam sãam mam sũur no-leera pʋgẽ n pa le noorã yĩng wɛ n pa no-leera pa kõta yel-sõmd meng mam n leba pa kõta yel-sõmde yẽ n le pa kõt maam yel-sõmde. Goamã yaa beere. Wilgdame yaa. Ka wilg yaa tɩ m wa tɩ b yãd sẽn bilf yaa yãmb wata ne yɛla n dat n kell n kõ rem pugdsã pãnga. Na puisque rem pugdsã mam yeta yaa sõsga sẽn sõsd woto yaa sẽn na wilg tɩ ned wa ned n wa n zãad ned biiga bɩ a bãng tɩ biiga paoongã ka paame wa noaas n tɩ ra raab pʋgẽ. Ka noa koe a noa la fo tõe n tɩ ra wa kʋrg wã. Peelmore tɩ d gom yembre yembre. La sã wa rɩk nin-tõre n dɩk fo menga halaal woto n boblg neda n mik wẽnda na n basa bala t'a be ne fo menga a na pa wa yɩ fo na n maan woto bãmb sẽn zĩig wat ne yel ninga yaa. Ka fo n dɩk n bobla wɛ. Yaa sɩ tɩ ka pa yẽ taab n wa tɩ yã marg n kõba. Yaa sɩ fo n kõ la. Yaa tɩ d gom tɩ tõnd miime tɩ bãmb sẽn zĩ wã bãmb pa le tõe n maan teknik ning tõnd sẽn be wã. A wẽnnaam puisque bãmb zĩ wã minita tãab bãmb yĩmda yelle la tõnd nengẽ wã tõnd ka tõe n yĩme tõnd be yã zuure rẽ kɩtame beele a peelem sẽn wat ne yel ninga rɛɛm sã wa kõa wã bas f meng tɩ rɛɛm tap po tɩ fo lebg wa lade bãng tɩ lada baraka menga sõog fo d na mam menga sẽn tõe n yeelame koɛ-koɛɛga. Neb n be meng n pa rat reem dãmb kũun wã ka zadi. Ay bõe la bɩ yãmb sẽn gomda yaa waoorã. N ka rat reem dãmb bõe. Kũun meng. Non la bãmb dãmba yaa neb yaa neb meng sẽn yaa complice quoi. Yaa neb yaa puisque yaa neb yam sẽn yuugdi rɛɛm menga bala ned sã n paam dembe wik meng n dɩ rɛɛmbã sõm rɛɛm menga fo sãn tara n ka rɛɛg wa fo na wa tɩ rɩ ãna la a rɩɩbã ka yetɩ fo tãabã la n dɩta ki ya ki quoi rɛɛ ne wala sẽn segde mam tɩ m sãn tɩ dɛm tɩ ba yaa weekend n tata sãn ka wa ne bũmb menga mam menga na n telefon n meng wa allo rũndã yaa weekend taam wɛ maan n tɩ n pa yẽ fo a sãn maan gõgeneg y menga lɛɛd tõr menga mam bii wata zakẽ wa. Zĩ-kãngã yãmb sẽn lek n gesa burkinda bee bɩsda. Burkinda beem bala yaa film yɩ bõe. Yãmb yãdgd wa n bii wata zakẽ bii wata la biigã sũur sã n noom ne a sɩd tɩ b bʋɩ ne taaba. Ka tõe n noom n dɛ mam menga biigã sũurã mam menga sũur n tõg n yɩ nongo tɩ biigã sũurã yẽ na sɩda wala yɩ nongo mam pa mi kɔa date tɩ non mam pa koos biiga dɛ biiga yaa non biiga yaa mar yaas rãmbã nug biisã la sã yoos n na n bãga yaa la moẽmã la ba yaa dĩig ning tɩ b na n saglga b n waooga biigã ba la waoog biigã ma la waoog kãngã kõa tɩ sek f meng masã yaa tõnd ka na n deega tɩ bũmb n teem ned n kõ aya non mam deela n bii bala n bao nin-tɩrg n kõ. T'a sã n mik t'a zoe n tara koamba. Kamba tõnd lekda kamba wa bʋʋsẽ wa zakẽ. Bõ sã n ne yãmb kɔa sã n ne yãmba yaa boto. La sã n ne maam pa boto ye. Mam tagsã pʋgã yaa mode. Moosã sãn gom gomd bɩ yãmb tags sũmã n gese. B leb gab rãmbã fãa pʋgã gomda bee be. Moosã gomd bee be, a bee kʋraamã pʋga. Tɩ bõe, bala b yeelame yaa waoor ka kam sõor paoorgo bɩlɛ. A võorã yaa bõe? Bas yel gũna la non, yel gũna tɩ mam bog n mika moor wa. Wa tɩ tẽe nebã koe zuga tɩ tõnd sokame n gese noorã sẽn na n loe hal y wã to loke tɩ yãmb dɛm pa sok yãmb sẽn paam ye seka yãmb maan y sũ-sãng ne a sɩda. Yẽ pʋsẽ ka pak maam meng ye. Dɛm pa sok mam yell ka pak fãa n pa le noorã yĩnga mam le noorã maam ne wẽnd tẽn sʋka. Peelem mor yãmb sẽn na n zĩ n getẽ n kelgd n la y wʋmda yeelame mam da yeel tɩ m pa wʋm lame yaa n ta yãmb la yãmb zĩ n kelgd n la y wʋmda tɩ yaa zagl dɛɛmbã wa n pʋʋsa la noorã loe nina wa nug vɩʋʋgo nina wa ne a nug bũmbu tɩ fo bãng ba tɩ f bũmb n be ne tɩ y ketame yẽ taab tĩiri tɩ yã wã soabã pʋsẽ pa sʋk yãmb sẽn paam ye. A pa soka soab meng wɛ yẽla wẽnnaam ned menga. Yel more nde yẽla wẽnnaam neda parce que mam tara yel-sõmda nengẽ wa. Mam tara yel-sõmda nengẽ yẽ n pa baood yel-sõmd ne maama yaa ka pak mam na n sãam sũur ne a wa. Yãmb mim tɩ gɛtba gɛta yãmb bɩ? Ayo, ba pa get ma. Non, puisque ya ma get ba. Non, ya hatum wa ma mi ti gɛtba gɛta tõnda ya. Ya no le ra gomna tɩ gomna. Rɩ yãmba yaa mam yeela yãmb yaa kell n maan sugri la y ree pagã t'a no-loeerã yɩ wɛdga. Wallahi. Yãmb dag n pa kõ pagã. Non, t'a no-loeerã yɩ wɛdga. Yãmb na n yeelame tɩ bõe yĩng la y reegd pagã a pa wa pʋʋs yãmba no-loeerã n wa tɩ tõk noorã yiibu yã wã seka ree pagã. Non, mam na n tika a re bala. Mam togsã yãmb yaa mam ka paam m piisã n na n dɩk yaa. Non, yaa tɩ mam ka be ye mam botɩ wa biiga sãn da be nin-tɩrg nugẽ. No-loeerã mengã tõe n loogã mam nengẽ tɩ yɩ wa zãmsdo. Waoor mam na n paamd waoor a na n yɩ wa zãmsdo. Bala waoor mengã pʋgã sãn paamd waoor wakat fãa kiu meng tõe n wẽnd tɩ fo ka bãng t'a kiu fo sãm tɩ a semend bala. La paoore rasem piig pʋgẽ mengã fo sãm tɩ a yʋʋm tõre. Mam dog n biigã mam gãame n ket n nem biigã n ket n dat n biigã n mim tɩ n dɩka m biigã n kõ nin-kãnga. Donc mam yeela yãmb bala d sẽn kõn maane bũmb sẽn kõn maane sã wa bee bɩ y kell n wɛka zĩig pʋgẽ. A sãn ka noorã sẽn loe woto wẽ kãrarara wa tɩ wẽ kãmb no-lokrã sẽn wẽ la n gãanda bala mam tara m nebã bʋʋlg bala. Tõnd boaala haya fo waame wa ning tõnd nebã gillã fãa mam pa mi wa gillã n yãnde tallem da-põorã wa ne. Tõnd yɛgd biiga n wum tɩ haya la toakame sã fo wa n baoora wakatã fo ne tõnd tẽn sʋka yaa bõe f de pãas yɩ wãna. Dõwã fo kelgda goamã sõa. Non, mam kelgdame goamã puisque yaa non, mam kelgdame goamã yaa nebã kelgda maam n comprendre mam yaa soaba. Yãmb yeela a peelame tɩ b gũus tɩ f sẽn gomda yaa tele tɩ nebã kelgda la yãmb sẽn gomda yãmb miime tɩ yaa burkindame tẽng la yãmb me sẽn sɩd zĩig wat ne yãmb sẽn wata sa yãmb na n yãa yã wã sɩda. Mam na n yãa lame yãmb nan ka yẽ puisque yaa yãmb na ka yẽnda tɩ yika mengã n kẽng kilo tus n tɩ reeg b yiila. Woto poorẽ. La ba sã n wʋm yaa peelem more pãa sã n wa na n yeel woto wã sã n sɩd sʋka pa mik tɩ yella zĩslem sɩd taar sɩda. Ye wa. Rĩngã yel bãmba buud poorẽ wã. Non, puisque mam da tɩ yeel yãmba yaa ra yɩ me nonglem ning sẽn tõe n be yãmb biiga ne ra wa sʋka. Nonglem kãngã mam ne la sãn daa namsg n be yaa ne rao tɩ sʋka. Yãmb yaa nonglem tɩ bõa yaa wala a sẽn tʋʋg n ka wat. Rãmb dat yem tɩ wala sẽn pa wat n sa wã tõem tɩ ne biigã noom ka ye. Yõ menga tɩ nin-bãmbã buudã menga tõe n talla fo bii menga woto a meneme kẽng yaa tɩ n wa meneme kẽng zamaan zẽnga tɩ biigã menga tɩ ka be meng ye tɩ b lebgmã sãn maan mesaas wen tɩ fara wã lʋɩ tɩ fo pake tɩ be tɩ no tɩ ya wa tɩ kẽ koom pʋga tɩ yella kell yaa woto rɩɩm zagd n tũm woto. Yãmb sã yã reem t'a gĩnd n ka wat n get bii baaba la a ma rãmb pʋgã pĩnd n bool yã koɛɛ-koɛɛga n arɛt rɩɩm noma n deeg biiga t'a lags n meneme ka rẽ mam yeel yãmba bãmba buudã fo bii bee be ne woto t'a wa ka be fo mengã wat na wʋm tɩ biigã a ka wã. Yaa me saag wẽnd ne. Kazadi tõnd gomda noorã sẽn loeya yaa n tɩ lok t'a pa wa wã nina tõe t'a ra watame la yaa noorã sẽn wa n loe n tɩ ta ka lokra la a pa wa nina meng tõe me n da pa watẽ hal tɩ yõ me yɩ wa tẽ sʋk tɩ tɩ loog t'a kell n pa wa ye. Non, ra tɩ yeelame yaa yãmb sã n gom no-loeed goam yaa rẽ wilg tẽnd ka rɛɛm meng yaa no-loɛto. Non. Non, puisque yaa rɛɛm yaa bon yaa rɛɛm yaa maki yaa rɛɛm yaa maki yaa kɔ sinon rɛɛma sã mikame t'a moore sã n yaa moore la wa tõe ka tõe wa no-loeerã n sa n wa ges maam no-loeerã pʋgẽ sa tɩ m yẽm yaool n tik rẽem paam m biiga wẽem na n paam m biiga mam menga mam me na n tik rẽ tɩ mam biiga sẽn be ne wã a sẽn be ne wã yaa maki yaase ka mam sẽn data soaba. Maki yaase bõ. Non, mam data tɩ wakat ninga yãmb yãmb datame tɩ tõnd yib n wa la d le wa n paase. Yaa ned t'a vɩɩmã yaa maki rãmb la a tʋʋmd nong. Neda vɩɩmã yaa bug telles neda donc yaa bug telles ned kɔ. Yãmb sã n wa yẽ reem n pa waoog dɛɛm menga yɩ pagã nengẽ rɛɛm mengã. Dẽ la wotone wã noorã sã n loe woto wato lok tɩ rɛɛmbã pa wa sʋk y biiga tɩ pa gũusa mia. Yẽ tɩ yaa masɩɩb la rao yãmb n dɩk n kõ wã. T'a baooda menga. T'a baooda meng gese rɛɛmbã yaalg fãa yii pagã nengẽ n na n wa maana bõe kɩtame tɩ biiga rɛɛmbã le zoeta foo la rɛɛmbã le zoeta foo na n wa foo yaa. Kazadi yaa peels mor sẽn wa ne gom ninga wã tɩ me ya yɩ bi pagã ne yãmb mim tɩ pagb meng n baood sɩkr meng n loe tɩ b sɩd b bãong la nina meng mi tɩ mam sɩda pa kẽng ye la pagã sẽn sõm n dat manegrã t'a bao n kuu tul n toe da zak sab tɩ m wa ne yaa tɩ pa wao yaa la reegã yaa peelã mor sẽn gomda yaa. Émission piiro to yaa a tõe n derã sã maam kɔ tɩ mam menga wa maan technique tɩ yãmb yɛɛ. Non, puisque mam a peelẽ mõr yaa neba yẽ sẽn gomda soabã ka yaa reem dãmb ning n be woto. Zulgi sõsgã zulgi gomda peelẽ mõr yeelame yaa sokos meng n gese fo biiga zogd yaa bõe ne ra wã n seka pa wa. Non, tɩ fo nan pa na n gom taal meng la sũ-sãang ne ra wa ye fo nan na n maanda yɩɩ nananda mam biiga to maanda. Yaa bõe la nebã yĩ wet tɩ maana menga formation. Non. Ya bõe formation la? Non, kãadmã yaa wala fo biiga menga yaa tɩ tɩ m wa ka yã ka be noog ye kãadmã wala fo biiga yaa ma wam zĩ tɩ mam zĩ yaa nin-tɩrg to-to yaa. Fo yaa nin-tɩrga. Tɩ wala ned sãn paam bii yaa na n mare tɩ biiga ra tara mam rɩtmã yaa tɩ yaa wẽnnaam yaa pʋʋsgo yaa tʋʋm sõama a sã wa tẽng n fuud bug tella rãmb n sa biiga menga b sã n forma ne bug tella n sa a sẽn ka le be mam taoor n sa wã a lebga wa bug tella soaba ned a to kɔa da wa kẽnga tɩ ka kambã yaa wa bi-kuglã n ka sõma dɛ yãmb yeela woto kɔa yãmb yeelame tɩ non tɩ yaa biiga menga n ka lebd be biiga lebda be dɛ. Kazadi yãmb tõe n yaa ned yaa n pa yʋʋr rãmb yaa la a pa mi nedem la a pa mi nedem wa tõnd sẽn gomdã yaa nedemda ninsaal ne to wã bãnga fo sẽn waooda saba yaa yẽ goam la tõnd sẽn gomda. Mi tɩ ra wa pa kaagd yãmba tɩ tãag noorã lokr yaa sɩda a sẽn pa kaag yãmb la a pa maan yãmba sok n yee biiga maanda la bõe. Mam dat n yeela yãmb yaa mi tɩ yãmb yaa nin-kẽemã zao woto yãmb yaa nin-kẽemã zao woto yãmb sãn dɩk f biig n goblg neda tɩ wa sek wala noor loee woto n wa tɩg n tãag fɛtsa tɩ fɛtsa wa tɩ looga bon fo sãn na n da tar wala bõndo fo tʋba sã n da tõe n pʋʋs vẽ tɩ fo na n pẽneg fo mita la yagse b na yeelame tɩ ay n ba zagl yẽ ges b ra kõorã sẽn kẽng ka marka wã ges noorã sẽn loe wã nebã fãa zagsẽ wã b kombã watame neb sɩdb rãmbã tɩ b pʋʋsdb la b gɛtba la bãmb nengẽ wã kell yaa sɩɩ gom kãngẽ fo sã n tõg n pʋs tʋbã fo na n deng n bãnga menga tɩ fo menga bɩ n be or sãn tẽnd kɔa la bãmb sẽn dat n zĩnga soabã n dat waoor ninga waoor kãngẽ gas beld bʋgẽ yeel yãmb tɩ rɛɛm sekda a menga zĩig. Sekda a menga zĩig. Yãmb ka tɛr yãmb tɩ n waooga y meng tɩ yãmb pa loe noorã rɛɛmã yĩnga. Mam pa loe noor rɛɛmã yĩng wa. Y barka. Mam pa loe noor rɛɛmã yĩnga. Yɛlɛ mõre y gafa tɩ na n pʋʋsa neb nins n yãagd tõnd dãmb sãn-biisi yaa 77 n yãagd émission wã tɩ d na n pʋʋs bark la d lebg wã. Elle n'a pas de rival. Quand je pense à elle, mes envies se multiplient. Je veux la revoir, je veux la goûter, je veux la sentir dans ma bouche. Fraîche, chaude, elle est bonne, juste et unique. Elle me donne de la vitalité. Elle est énergisante. Je ne me passerai jamais d'elle. Double Seven, double tes limites. D pʋʋsa d yãagdbã n lebg n wat sõsgã pʋgã peels more yãmb la d na n kõ. Sã n yaa ne maam meng yaa, mam da dog n boola mam biiga n be rao neng wã yaa n sõsne wa ka wɛ fo n be be fo zãada rao wãn wãna gɛ noorã n dɩ tɛk n tar n tãag noorã lokr yaa fo sɩda ka wa pʋʋsmã meng taab menga yaa bõe waoog tab la m woog taaba bɩ yaa bõe paoog tab la n paoog taaba bɩ a rɩka maam yaa wãn wãna a sãn deng n sõs ne a biiga meng woto yẽ sõng yẽ sẽn nan gomda soaba mam n zĩ wã tɩ mam dɛm sãn pa wa pʋʋg maam noorã loees tɛk n tãaga lokre mam pa tar gom ne rɛɛmba mam pa tar affaire ne a yel ba yẽnda ka rãmb d vãam a ne a pag sã n zemsd taaba tɩ mo yõsd ka be pãb taab ka be zab ka be la yaa mam neng a pa wa gee maama yaa rao ning sẽn doga yẽ wã mam yaa rao wa yaa sẽn doga yẽ wã a ges yẽ wala yẽ sẽn ges maama wa sẽn na n ges maam bala ka yɩɩd wãnde m ka tar sũ-sãang ne a wa m pa tar sũ-sãang ne a pa wa kaagl maam dɛ ayo yaa bũmb ning yẽ sẽn na n bao n paas yẽ menga la mam kaagra adem bɩ buudã fãa yaa wilgr bala yaa wilgr bala la adem biiga. La peels more baa wa n tɩ mikame yaa tɩ yaa yãmb biigã n tar zogd sẽn pa sõm ne a yaa rẽ yĩnga yẽ tog n naaga yɛla a yiibã taab sɩda a pa tog n gãngre la a yik n pẽneg yãmba reemdã yĩnga n bãng tɩ biiga manesem yaa toog tɩ yẽme sẽn tog n tall manesem ning ne biiga rogdb yaa wala yãmb mim tɩ biiga tõe n be be n paoogde biib la rogdba wa a tõe n paoogda biib la rogdba. Tɩ rao me na n paoog n a buudã pʋgẽ non ninsaal sũurã yaa ninsaal sũurã rata waoor wa fo sãn waoog ninsaala fo sãn waoog ãdem-biiga a soab sãn yaa bel bũni fa fo paama rãmb bala la fo sãn paooga n sɛ fo konga lame wa yãmb mim tɩ biiga tõe n be be n paoogd yã wã ne a buudã fãa la yaoog n yaa pag n wa bɩ yẽ zakẽ wakat kãngã biiga yã sũurã sãn degme a na n maana bũmb tɩ zab biiga. Barka peels more m wʋma y gomda võor. A sãn maan zugr tɩ zab biiga yaa a sãn pa wa kaa maam yaa na n zaba biiga wa sãn zaba mosã yaa yaa sẽn na yɩl n kõ a sagl yaa t'a bãng tɩ fo me n paoogd mam dẽna a zabra mam wɛ yãmb pa yẽ tɩ dũni yaa la kabal wɛ. Bõn masa yaa. Donc yãmb sãn dɩk yã wã tɩ yaa wala m dɛɛmbã mam dɩk m biigã n kõ a lebga mam yamba la ka woto dɛ ka la fo yam dɛ biigã me n lebga pagã yamba raado yẽ na n wɩɩs n wa rɩɩbã yẽ na n bão wa fut yẽ na n bão wa lebga pagã yam la yẽ ka leb n na n yaa fo yam yɛs ye rɛɛ me n wat n waoogd dogd n sẽ fãa a pagã waoogd la sõma la a zãada sõma la waooda rogdba pa yɩɩd wãnde kɩdame tɩ rɛɛmã me yaa yãn-zoɛdmã wã na n waooga baoosmã yaa sõma wɛ dẽnda sã woto mam sãn yik gã poorẽ na n deeg mam biig yaa fo rag n pa kõ wɛ ra koosa ne mosã kẽ t'a sẽn pa tar n na n waoog foomã yĩnga la a gel fo zakã yĩnga n na n deega m biiga rag n deega biig tɩ fo ra pa kõ wɛ fo me ra ka lislaam tɩlg wɛ kõ la wẽn ning bes kõ la a bũmba yĩnga sã a bũmba yĩnga bes ree wɛ n tog n bao rao sẽn yaa tɩlg n kõ tɩ yẽ me tog n bao pag sẽn yaa tɩlg n fur bal wa sãn bao pag tɩ yaa tɩlg n fur wɛ. Pa mi yãmb sã kelgda d baaba peels mor sõmbo. Bon, mam kelgda baaba wala baaba wa ka. Ah non. Baaba wa na yaa danger. Non. Bala mam yeta. Ma sãn ges yaa. Yãmb zĩ wat ne niisba bãng tɩ yãmb mengã sãn n wa tõog yaa rɩɛmba tɩ bɩ ba wã sãn ka tõe biiga rɛɛmã sãn ka tõe n waooga yãmb ba wã bɩ maan ma-yẽr buudu ba y na n tõda zĩr n beed n deega biiga wa wɛ non na pis wɛ bala yaa no-leer goamde wẽnnaamã meng sebrã pʋgã yeelame tɩ sãn yags zĩri ne manegre a sõs na yags zĩri ne sãanga. I barka, i barka, yalsɩ tɩ. D na n kelgd saam-biisã me tɩ bãmb me leb n kõ b tagsgo sibri mo yisa nuwã wakat fãa gilgame b sʋka nin-buiida sã n yaa bãmba seka b sãam b sũur ne rɛɛmba be bɩ d kelg b sẽn na n leoke. Ne mam tagsgo a pa seke tɩ bõe tõe n yeelame tɩ a zĩnda yam wala n tõe n pa zĩnd yambe wala gɩdg sãn zĩndi a tõe n pa wa like la yãmb sã n yik n sãam sũurã yãmb na wa maana wãna dõnga sãn ne maam yã wa pa sek sũ-sãange. A ka sakd yẽ n segda yẽ no-loeer sẽn kẽ wã a sã wa ta wa pusuka rɛɛmã me doa baa ka tar bũmb na wa kõ yẽ me zẽkda karga wa pʋʋs zakã rãmb me n gese a yãmb me ko-yũud yã wãn wãna nebã fãa keemame la y ning taab doose tɩ woto me sakdame la sãn mi n pa sɩɩg wotone wã yẽ a yɛ woto wã yẽ n deed n bii koe. A yaa rɛɛmã ka pɩʋg n ka sek sũ-sãamã ye parce que fo ka tõe n bãng yaa yel ninga n be ne la ka tõog n pɩʋ wɛ a ka pɩʋra na la a fila yõk sã n beem bala vẽegrã le beeme parce que vɩɩmã n dɩg neng ninga wã bala vɩɩmã sã n vɩ simple bala ka namd fo ye. Fo sãn taga tɩ fo rɩk biig n kõ neda t'a tɩ zĩ ne a soaba tɩ a ka tẽeg n na wa maan na wa ges rɛɛmã kɔa wilga tɩ a tõnd me taa no-loeerã gii ne laafɩ tõnd me rat n baood doos yãmb nengẽ sãn ka maan woto rɛɛmã sũur ka na yɩ noog kɔa. A sekame tɩ bõe parce que c'est yaa vugr yʋʋm pʋgẽ wa vugr yʋʋm pʋgẽ tɩ neda yaa tõe n dɩka biig n kõ fo pãnda yʋʋm ka tɛka fo be ne tɩ vugr yʋʋm pʋgẽ fo ka tõog n yaa n pɩʋg n gesa n bao fo nu-bũmb n kõ a seka hal wʋsg menga. A ka sek mam sũ-sãamse ka yʋʋm fãa la ne ka fãa yɛl ne ye yẽ n kɩt tɩ mam pa tõe n sãam m sũure et puis yɛla wã rũndã rũndã wã ne ka ningra to taale fo me zĩ wã fo tõe me ka tɩ ning tɩ ges fo rɛɛm ye ka nebã fãa n get reem dãmbã meng ye donc a ka tɩle ye voilà yaa yam loeeg tʋʋmde a ka tɩle ye. Yẽ wã ka seg sũ-sãamg wɛ kũun ka loogd wɛ baa wa paam daa ning wa kõ fo yaa kũuni ka sek zabre sãn ka fo wãnda d zabre ãnda yẽ ne mam biigã ka zeme taaba yẽ la mam sũ-sãang kɛ a ka kõ mam sɩkr ka sek mam sũ-sãama ka wa kaa mam ka sek mam sũ-sãamse. Yaa n ka paama la n ka waoog wɛ vɩɩmã n le yaa kẽnkẽ sokada wa yaa maan na la daoolame kos wẽnd tɩ wẽnd põe kõ wẽnd loka wẽnd loka t'a zãm n biiga sõma tɩ nin-daarɛ sãn paame tɩ wa kõoma la m sãn yik n zab ne a yaa yẽ ka zems wɛ nebã fãa remdãmã sã n wa tɩ wã yaa bãmb n paama la b n wa wã mam nengẽ wã sã n wa paame a na waame. Sã n ne maam yaa baa pa no-lok baa sẽn dee mam biiga tɛk n pa pɩʋgd mam zakẽ pa sãamd m sũure mam yẽ paam t'a zãad mam biiga bala no-lokrã ned fãa yɛl sɛka lame wala m pa tõe t'a yik ne n tãn ne ko-yũuda n lams a sãn yãk yam n wa pa yella sãn pa wa pa sek zabre baa yaa sẽn maan mar yaa sã tɛk meng la a pa le wa mam zakẽ wã tɩ mam biiga yen zĩ ne laafɩ ne aya mam pʋʋsda wẽnd bark yẽna pa sek mam zabr meng baa kɩdge yaa wẽnna zĩnig b bãane. A ka sek sũ-sãamã ye bala rõnda yʋʋm na yaa moɛdr ninga wã ned wa yeka ningda to taale a ka bũmb yaa pãng yaa yam loeeg bũmb a yam loeeg n sɛta ka wa kõ fooma ka sek zabro bala yaa sẽn ka be la sẽn ka wa sãn be n bala f toog ka wa. Taal ka be ne ned baa ye f sã n kʋma tarẽ wa kʋma m dɩtame fo n wa n tar wakat ning wa kʋma n bala m dɩtame tɩ ka yɩ ne no-leebã menge baa tar n ka wa mam yɛrame yaa sõma fo wa raa ninga fãa mam dɩtame bala ka sek sũ-sãamẽ wa mam biigã n be be wa rɩtame mam yags rɩtame ka sek sũ-sãamẽ. Sãn tar pãn-tõogo bʋ-kẽng tɩ gɛ baa ka kõ bũmbu n tɩ kaaba tɩ kaara yaa sõma sãn pa rẽnda sãn bas woto me pa rat reemba sũur yaa wa b yĩme yelle bala ned sãn dɩka bũmb kõ fo woto reegã zã wẽnnaam yĩnga tɩ yãmb me sãn tɩ be ne taab tɩ laafɩ la sũ-noog sãn be bɩ tẽ roagda yelle kaagba tɩ bãmb me tara noore la sagl sẽn le ket n paas dẽmba nera sĩndi noor bala wala a beem n be. Aya wallahi mam dɛɛmã sãn ka tõog n pɩʋg n kõ mam sɩkr bala a ka bũmb sẽn sek sũ-sãamã ye bala mam pa ne yõ sẽn yaa yelle sẽn sek mam na n zab ne mam dɛɛmã t'a ka pɩʋg n kõ maam sɩkre. Sã f mikame tɩ no-loeerã sã n paam n kõ sã n leb n ka paam n kõ yell ka be ye rɛɛme sãn ka paam n kõ fo a pa sek zabre tẽem t'a ka paam rõnda tɩ wẽn-taasg vẽ t'a paam n kõ fo tẽem tɩ a tõe n tara wala zu-lees buudu n ka tõog n pɩʋ wa zu-lees sã n ka beeme pa bon ãn ne mama sã tõnd vɩ modɛl ninga a pa sek compliqué bote. A sãn ka wa pa sek zabre a tõe me n ka paame na n wa pɩʋg n na n ges fo ye kɩtame tɩ rẽ yĩnge a sãn ka tar bũmb na n pɩʋg n ges fo a. Tõe sã n yik wa tɩ yaa no-vɩɩgo n wa yik loore fo me sũurã tẽe n wa sãamam kɔa yaa yĩng la a ka na n tõog n piig wã ges fo wa la a ka sek zabre n zabr ka be be. Saa kãngã meng wa a na paam tɩ b tɩ zãads biigã ne laafɩ sɩkme rɛmba kaarã rãnda yʋʋmdã menga ka nana a bee n wʋm taab sãn ka wʋm taab la sũ-sãamsẽ fãa n zems taab la yaa tõnd kaarã n na ka kaa yaa n ket n pẽgd wẽnnaam. Dɛmã pa sõn n zaba ye bõe yĩngã parce que ned zãab meng pa nana ye, ned zãab pa nana ye. Tõe n wa no-loeer tõe n wa zemse ne yella kɛgemde yãmb fãa baood m menga wã me n kos Wẽnnaamã pʋʋs-sẽnemã fãa wã paama bũmb fo tõe n kẽng n pʋʋs n kõ wã me no-loeerã wa n ta wa tɩlɛ wa a wa pʋʋs fo kẽng n pʋʋs f rẽmba wa fãa pa kẽng n pʋʋs f na n zaba wa a pa sõma ye. Sɛka sũ-sãanga fo ka baa tɩ yaa yɛl me n tara rɛɛmã me yẽ me pʋʋrame n baa wa ba fo ka zer bũmb nan kõ neda zẽg karg n tɩ pʋʋga soabã me sɛka yẽ me yaa bũmb waoor kɔa. Ka sek reegr yẽ yaa saglg bal wɛ b sãn sagl taa sãn boola n sagl yaa n dɛ n tɔga sũ-ka naong wɛ yẽ me bãngdame tɩ a maana ka segd wã. D pẽgd sãn-biisã n pʋʋs barka ne bãmb me sẽn kõb tagsgã n wilg b yãaba pa yɩɩd woto ye yaa woto n boond tɩ sɩdb ziri wã dɩl ned sã n zĩng kelgd wotone n dɩk beene n dɩka peels more dɩka kazadi bãmb fãa n gomda n naag taaba b rɩkda bũmb beene tɩ nafla manege kazadi yãmb la d na n kõ koɛɛgã. Bõ na pʋʋs nin-buiidã baraka bãmb me kõb tagsgo tɩ bãmb da yeela yãmb bal yee ned sã n yag zĩri tɩ manegr sõs na n yag zĩri tɩ sãang sãam yãmb mim tɩ tõnd sẽn gomda yaa no-loeerã pʋgd sẽn be wã saglse reem dãmbã ne ba-rãmbã tẽn-sʋka la d ket n beed goamã zug bala n na n kabs n wilg ba-rãmbã tɩ b kelle n kõt pagbã kambã la b liisd n getẽ tõnd zĩnda moɛɛm taoore n maan tɩ ned kõa sũur noom ne a to tɩ b kãndg tõndo tɩ mam sak kãndgrã n dɩk m da-kõorã n boblge a ka tu kãndgrã. A peels more wʋʋma gom kãng n yeel yãmb yaa waoog y menga tɩ yel-kãng pa tog n nams yãmb ye yãmb sã n yik n zabd zab kãngã yãmb meng n paoog y menge woto la a peels more gom. Yaa tɩ wa tɩ gese yaa sɩd yãmb dɩka bi-fugla n kõ bi-fugla yĩnga a tog n waooga yãmba kelg sõma dɛ la mam tat n sokame gese bi-fugla n tog n be beene wã a maan bũ-ninga menga ne raoã rogdba sãn yaa zog-sõngo noorã sẽn dewa tɛk menga bilib la ba wa na n yeel sã yaa tẽegr rɛɛmã yɩ dɛ biigã waoor sẽn tat ba yĩnga. Peels more la biigã sã n tɩ pa waooda yaa rẽ yĩngã pa sõmb maan kɩba tɩ ta yãmba. A ka tog n maan kɩba tɩ ta bãmb bala yaa burkinim la bɔga ne ãdem-biig zoeta yãnd wa ãdem-biig ne a yãn zoet koe. T'a na n wõt rɩzakã pʋgsɩ n pɩɩdsɩ yaool n dɩk n tɩ lebg n zao yãmb zugu. Yãmb pa ne yaa ãdem-biig yaa moosã yeelame tɩ na n yʋʋr rɛgd na tɩ bokẽ waoor sã n waoog maam mam sã n waoog neda ned na n waoog maam mam sã n paoog neda ned na n paoog maam baa t'a ka tar bãmba na n paooga maam mam yeelame yaa bɩ pag sã n kẽng zak pʋga n tog n tɩ yaa burkĩn-bila n saka sɩda la sɩda rogdba tɩ yaa waoore pʋg-kãngã meng woto wa noorã sẽn de wa meng yaa raoã rogdba yaa n na n tẽeg bilib la yaa sã yaa tẽeg n tɩ pʋʋs rɛɛmã koe tɩ yaa taab taame dɛ bala waoorã tatb lame wa b sũur noma ne b bɩ-pagã wa la sãn yaa paoogr n tʋʋg taab wa yãsd n tʋʋg taab maa seef buudã yaa t'a tʋʋg rao woto n yilg ne yaa bãa ka na n tẽeg meng wɛ raoã menga b na n yeela meng t'a ra kẽng ye yaa bõe n tat fooma tɩ mam yeel yaa yõa buudã mam dɛɛm pa waoog maam noora pa tõd mam no-loeerã ye ka tõd mam le noore mam pa le noora mam pa na n yĩim ye mam wilgda yãmb yaa zĩ-kãngã wa. Yãmb n pa kelgd la getba kelgdame kazadi a peels mor gomda neb sũur fãa dɛ yãmb sã n kelgdba yãmb neem tɩ koe zugã sɩɩsb lame yaa wa yaa yɛl sẽn be tɩ b ra baoodda. Fo sãn tagba tɩ rɛɛmã waooma fo yẽ waoog rɛɛmã tɩ kiila fo waoog rɛɛmã kisem la. Yaa no-loeer pʋgã la tõnd no-loeerã pʋgẽ me tɩ zĩ wã no-loeerã yẽgra yaa yel-sõm la baoobã. Mam tog tɩ yãmb tɩtra yãmb y tõasga. La yel-sõm baooda ne pãng la. Yel-sõmda non, yel-sõmda yaa bala mam dat n wilg yãmb yaa rɛɛmbã menga sũur. La yel-sõmda yãmb mim tɩ naoor wʋsg yaa fo pa tõe n yã ned wotone t'a yik n tɩ bõosda to sɩkre bɩ bõosda b zĩa wotone f wa n tagse la f maan a nia wa kõba be ne wẽnd la be ne fo reb n pa kõba rɩla woto la yõ soaba tõnd yeelame yaa rɛɛmbã pa wa kõya a pa wa pʋʋs a pa sʋk sugr sã tɩ noorã tʋ yi rẽ la tõnd sʋkda seka yãmb sũ-sãams bɩ. Yãmb sʋkra yaa rat wilgame tɩ rɛɛmbã yaa ra le boole wã meng tɩ rɛɛm ye. La yãmb nengẽ wã yaa pa wa kõ bũmba bɩ yaa pa wa ges yãmba. Mam nengẽ wã bɩ mam nengẽ wã menga mam sũ-sãamsã menga mam tog tɩ yãmb tɩ yaa mam menga sẽ wa yaa wa ned sẽn tõa wed wãag n pɛgd kɔa mam bii meng ra ka tog n zĩ ne ninsa n kɩɩng woto ned sẽn ka tar yam yaa ned n ka tar yam yaa ned n ka tar yam goam la yãmb gomda wa sã wa sek ne tara rɛɛm tɩ noor loe tɩ rɛɛmã menga ka tõog n wa gɛsa a zoe n bãag menga tɩ yẽ biiga sẽn be ne wã a yama ka ta. Biiga ka sõma menge. Non, mam biiga normal a ãnda ka sõm wa paada zakẽ wã mam ked n bẽda no-loeerã kiigo pʋgã bala n kos wẽnde tɩ wẽnnaam kõm to tɩ m tɩ reeg n biiga wa kõ ned tɩ m kell n paam yel-sõmde n pa rɩk m biig n kõ ned sẽn ka yam ye yãmb sã wa yẽ rɛɛm sẽn ka wat n get a pagba fãa yaa rɛɛm sẽn ka yam yamã ka waoog ye yamã e poaasame donc d sẽn na n gom bala n kõ gɛtbã bala yaa tɩ d bãng tɩ yaa no-loeer kiig pʋgã la d be tõnd me sẽn zĩ wã d kota wẽnd n paam no-loeerã yel-sõmde yaa re la sõsga sẽn wa ne a tɩ d sõsda. Peelemore tõnd sõsgã pʋgẽ t'a ka zadiisã wã kɩll n kẽng be fãa tõnd miyame tɩ b na n tɩ sɛga sɩda be wã sã n mika bãmb n tagara soaba tõeme yaa b na n tɩ paama a leokra be Burkina Faso ka yẽ tõnd nan pa wʋm tɩ yã buudu f kẽng n tɩ yi be ne zu-zẽkre f kẽng n tɩ paam bʋʋme rel la b kẽng be tɩ be wa wat n tɩ zemsame. Peelemore del tõnd na n sʋka yãmb me sẽn tar sagls ninsã tɩ d pagd sõsgã kolems. Woto bala inchallah. Kiralba wona kob yel-sõmde. Amina. Getba wona kob yel-sõmde. Amina. Goamba wona kob yel-sõmde. Amina. Tʋm-tʋmba wona kob yel-sõmde. Amina. Tɩ yaa no-leer kiugu. Ned pa sõm n kãaba tɩ kyu-kãngã ye. Wẽna reega doose. Wẽna kõt segl sõngo. Amina. Barka. Sore lido. Yãmb koɛɛs na n baase. Bon, mam me koɛɛs na n baase yaa no-leer kiig yaa sɩda la d mõ tɩ no-leerã kiiga woto tɩ ned sã n wa kẽ no-leerã pʋgẽ ka tʋm-tʋm sõngo bɩ tõnda sẽn be tĩir ninga tɩ yaa no-loeerã pʋgẽ woto wã bɩ b mõ tɩ moẽmã na n taab tɩ b boaala no-loeerã pʋgẽ tɩ b zabnẽ tɩ bala a kɩllame a rẽgema bãmb fãa gill kɛp ye bala noorã sẽn loe tã mam wilg a tɩtra yaa yel-sõm baoobo la yaa rɛɛm goam la y sẽn goma tɩ mam dat n wilg nebã bala yãmb noorã yẽ na n loogame yaa sɩda la yãmb sã wa mik tɩ yãmb dɛɛm menga woto wã a yaa ned sẽn n dɩk yãmb n dat n maan wa nin-yaalga bɩ reeg y bũmba la y basa t'a ra wa sãam y bũmba la a wa sãam yãmb mensã tɩ yãmb menga yella ka le be taoor yɛsɩ. Y barka. Mam sẽn tar koɛɛla yõ bala. Y maana neere bark wʋsgo. Sãn-beese d sõsga na n yɛl saka pipi tõnd sẽn na n kos bũn ninga yaa tɩ tudgr sẽn wa n tɩ be zĩ ninga bɩ maan sugr tɩ yaa na yɩ neerã yaa ned fãa na naaga tãn-koeemda tɩ yãmb mem tɩ sɩd bɩ zɩ émission wã koe zug sã n wa woto ra yeele tɩ ka be yaa yɛl sẽn be a pa be zug rũnã tõe tɩ f wa yãa beoogo tõe tɩ yɩ fo nengẽ tõe tɩ y zĩiga to tɩ f wʋm kibare la f me sã n kelge yella wat n wa waam tɩ f rɩk tɩ yel-tɩɩm wala yã f min kɩɩska tɩ yã kɩɩska n wã bãng y tĩig tɩ fo sã n tar f yel-tɩɩmã n kẽnda f sã n wa tɩ seg yella f rɩkda yel-tɩɩmã n tɩpa bãng y tĩig t'a ka zadis min tags to-to wa nebã taab min tags to-to wã yaa neb me n be n tagsd wa bãmba la yãmb sã n tall yel-tɩɩmã y sã n wa tɩ yek yel-kãngã y rɩkda yel-tɩɩm kãng n tɩp tɩ sakdẽ dẽl ned fãa sẽn kõta yama kɩɩs taaba yaa na yɩl n tɩ ned fãa rɩk bũmb-beene tɩ sõng n me tẽngã yaa manegr wa manegr bala la d sẽn datã dɩl d pʋʋsda y fãa barka kelg sõngã yĩnga d pʋʋsda d baaba wa peels mor barka n pʋʋsda sore a lidu kazadi barka la tõnd tagsdame tɩ sã n wa sek reem na n kẽ sʋka ned pa tõe n mi yãmb mensã n yeel yãmb sẽn mi taaba ye rɛɛm mi a rɛɛm sẽn date sã yaa mi bɩ pag sẽn date fãa y mi y taaba tõnd sẽn kota kelg y taaba wʋm y taaba bãng y taab sẽn date tɩ waoorã leba zĩigẽ tɩ waoor zĩnda sẽn sõm n zĩndi tɩ yãtame tɩ noom kẽedame bala tɩ ket n tar meeb n debda tõnd yẽ sẽn kot wẽnd yaa b sik manegre zagsã fãa pʋsẽ wẽnd sik zems taaba nonglem la sũ-noogr zamaanã pʋgẽ dɩ d pʋʋsa y fãa barka. Pʋʋsd baba wa peels modg bark n yɩlem sõm bõn-pʋʋsa Kazadi barka. Masinda mo nan to pusa Michael Yamweogo, Anouf Bonkungu, Agent Kamara, Sibri Moïse Sanou, Aurélie Somtore, Amadou Wedraogo, Adrissa Soulama, Ene Zida, Bamba ned fãa yalsa nabi zut n tʋma tʋʋmde tʋʋmda yɩ neere. Pẽgda wẽnd la d pẽgdba la sẽn kẽesb to émission fãa pʋgẽ d pʋʋsi la sõmbo. Wẽnd sakr pʋke laafɩ la sũ-noog sã n be tõnd lebd n paama taaba koe zugã to pʋgẽ leb n dɩka n pʋɩ ne taaba. Salmata! Salmata! Tuma. Bah pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom lig tʋmda sẽn fãnde, kom lig tʋmda sẽn fãnde. Mam gũusame n ges masã. Na ta kiugu. Fo ka gos mam ligdi nan da sẽn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sẽn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zabi ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sẽn fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn sũ tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yam bʋgẽ wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale sẽn fãn paale tɩ boond tɩ eko eko tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zagsa t'a kõ sa ye. Salmata, sẽn fãn na n yɩ wẽnd n yeta kõ sa. Eko, pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko, yaa safan paal sẽn tar barka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem tɩ yɩɩd woto, tõk y bãngã 94, zaalem la a naase, 64, parɩbɩ 94, 44, 60.